gli artisti me con chi invitare, ecco, e qui del non incertare con abbate e casinenti, qui sì, nel dubbio, audili e aumenti olim, latino quentem, ibi, alpini, ammirato su me, se lo quentem, facundia, mi deoque, nolim, incertamente scendere con tanto viro, set, cum, ecco, quo, quesim, fere ignaros, lingua hispanice, ecco, ma, non bene calde o non tan bene un po' si ma trovate in facile appunto vobis non esse non esse come diciamo ingratu ma au direi anche la verba latina cum omnes latinam linguam colatis in scolis atque in etam domibes et privatis in studis bene audivi a croates que anche a parte sunt que anche a parte sunt et admiratus sunt admirato sum fervore e eloquenzia, admirato sum amore et studium erga, erga lingua latina, erga ciceronem, ed in primis hoc admirato sum, quod dixit collega noster, de textibus, de operibus quae nobis tradita sunt in de ab antiquis temporibus, et quae evolvimus manu diurna nocturnaque. Multi sunt qui dicant nos debere efficere ut discipuli penetrent in intimam illorum operum medullam ut possint inde eruere itquod revera conducit ad vitam nostram, conducit ad animum infornandum ad humanitatem, conducit ad ad spectandas metas ulteriores et altissimas. Tamen hic est, hic rodus, hic salta, hic est difficultas maxima, possunt ne discipuli qui egre convertunt ex latino in suam lingua, ma dibito lexico, duobus oris, multo cum sudore, et magnis cum laboribus, et maximo cum odio, atque tedio, possunt ne illi, revera, gustare a limonia latinam. Possunt ne illi audire vocem Ciceronis, possunt ne audire voces Ceterum omnium, qui nobis sua opera tradidere per secula et etates omnum. Hoc vos interrogo, quae ad nos videmus discipulos nostros sede, oscitante in scola, atque dormientes in terium, atque dormitantes, certe non cum audimus magistrum, quem audivimus antea, sed portante cum audius me, autarius, in terium ipsa materies quam tractamus, ipsa argumenta et disciplina quam eis proponimus, etcit ut tedium pariatur. Sed cur, quem nunquam audiunt voces antiquorum hominum, nunquam revera ingrediuntur in illas aulas, atque possunt interrogare eos, et vicissime expectare ut illi respondeant, atque non possunt efficere ut revera studium excitetur in animo. Quis potest amare disciplina in qua per tres, quattro mense, tantum modo normis grammatici studet? Et bene novit, ravim esse in accusativo, et ravim ad